Усамат бохуш волчу цхьана кӀанта дуьйцу шен ненан шен хилла йолчу цхьана юкъаметтиг хилла цуьнан. Цхьана дийнахь шен ненас чохь дов даьлла, цунна оьгӀазвахана, чуьра араваьлла дӀавахара ша. 3 шо делира шен ненах лаьцна шена цхьа а хӀума ца хууш, цхьа а хабар шега хьа ца кхочуш, шен ненан аз ца хезаш, шен нана шена гаьзна 3 шо хан елира. Ткъа цхьана дийнахь цхьана Ӏелимстага беш болчу хьехаме ладуьйгӀира ша боху ненах лаьцна. Цу дийнахь чӀогӀа вилхира ша, ша сацам бира Дала мукъалахь, хӀинца шен нана йолчу гӀур ма ву ша, шен ненаца хан йоккхур ю ша, шен нана шен къинтӀера йоккхур ю ша аьлла. Шен хӀума хьалагулйина, шен цӀа ваха аравелира ша. Оцу хӀусаме воьдуш ву иза, шен нанас ша жима волчу хенахь шена сагатдеш, шена хӀума хиларна кхоьруш ша кхиъна волчу хӀусаме воьдуш ву иза. Шена даа малдеш шен нанас ша лелийна волчу хӀусаме юхавоьдуш ву кхара тахана. Шен юьрта чу кхаьчча, нах тӀе а оьхуш, шен кадамаш бан буьйлабелира: «عظم الله أجرك», Дала хьан ял йоккхайойла бохуш. Ша хаьттара, хӀара кадамаш аша шега стенна беш бу аьлла, шена жоп делира: «رحم الله أمك», хьан ненах Дала къинхетам бойла. Дала къинхетам бойла хьан ненах, хьан нана кхелхина аьлла. 3 шарахь хьуна тӀаьхьа йоьлхуш лелара хьан нана, хьуна сагатдеш. Нахе хьо хоьттуш, хьо лоьхуш, нахе хьан номер йоьхуш лелара хьан нана. Цул тӀаьхьа сехвелла, шен хӀусаме чу вахара ша. Шен чоьхьа ваьлча, шен хӀусам ша дӀавоьдуш хилларг яцара. Хазйина, кечйина, тойина, хӀора хӀума шен-шен метте охьадиллина лаьтташ яра шен хӀусам. Ткъа шен чоьхьа ваьлла шен хӀусам а яра иштта хазйина. Маьнги тӀе волавелира ша, оцу маьнги тӀехь цхьа кехат карийра шена боху. Цу тӀехь яздина дара: «حبيبي أسامة», хӀай сан дерриг дукха везаш волу Усамат. «لقد أصلحت لك دولاب خزانتك». Хьан шкаф ша тойина хьуна. «وثيابك قد قمت بغسيلها». Хьан тӀеюхуш йолу бедарш йиттина охьаяхкина хьуна ша. «وهي على سريرك الآن». ХӀинца хьан маьнги тӀехь Ӏохкуш ю хьуна уьш. «فلا تطل علي الغياب». ХӀара хӀума ма леладахьара ахь. Ша йолче ца вогӀуш ма Ӏахьара хьо, дах ма дахьара ахь шех къайлавалар. Вахахьара хьо ша йолче. «فما عرفت الفرح منذ غادرتني». Хьо шех къаьстина дӀаваханчул тӀаьхьа самукъадалар хӀун ду хиъна яц ша. «أحبك أسامة». ХӀай шен кӀант Усамат, шена дукха везаш ву хьуна хьо. «وإن عدت فلم تجدني». Ткъа хьо юха а веана, хьуна ша ца карехь, «فسامحني يا بني». ХӀай шен жима кӀант, шена къинтӀера валахьара хьо аьлла. ТӀаккха 3 шо даьллачул тӀаьхьа шен ненах дӀакъаьстина. 3 шо даьллачул тӀаьхьа шен нана йолче ваза хӀара, хӀокхунна бехкенца, шен бехкенца шен нана оьгӀазвахана дӀавахана волуш волчу шен кӀантера къинтӀера валар доьхуш ю-кх нана. ВаллахӀи, ша мел долу адам дерриг дегамаш хьох дӀадирзича, хьуна дуьсина дерг хьан ненан дог бен ма дац. Хьан нана санна хьуна сагатдеш, хьох кхеташ, хьуна къинтӀера йолуш, хьо везаш, валлахӀи, цхьа а адам хир ма дац хьуна. Дерриг адам хьох дӀадирзича, хьан нана ма ю хьуна хьоьца юьсуниг. Хьайн ненан лерам бе, хьайн ненаца дика хила. АллахӀе деха, цунна доӀанаш де хьайн нанна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла массаьрга. Вай Къуръан деша Ӏамош онлайн эр ду-кх, телефон чохь лаьцна вай дӀахӀоттийна цхьа программа ю. Оцу программаца, АллахӀан пурбанца, шу мел даккхий далахь, шу мел гӀийла память йолуш далахь, тӀаккха иштта цхьа Ӏарбо мотт шу, цхьа элп гина а хезна шу дацахь а, АллахӀан пурбанца шун Къуръан деша Ӏема долуш. Шу мел занят далахь, балхахь, некъахь дохкуш далахь, шайн хан йолчу хенахь, шаьш мукъадевллачу хенахь, шайн балха цӀа даьхкинчу хенахь, я шайн хан кхаьччу хенахь чу а довлуш шу хьоьжучарна, шуна хаза нисдина Къуръан деша Ӏема долуш, хӀокху вай программа индивидуально шуна тӀаккха Къуръан деша Ӏамор ду. Иштта дӀахӀоттийна программа. ТӀаккха оцу юкъа муха ван веза аьлча, хӀокху вай язйина йолуш йолу номер сохранить де, WhatsApp чохь цунна язъе, хьайн номер сохранить де аьлла. Набор йолчу хенахь цуьнан статусехь гур ду хьуна. Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла.